Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube'da böyle bir şey izleyeceğiz. Filmlerdeki ses efektleri nasıl yapılıyor? Arkadaşlar bazılarınız mesela çizgi filmlerde, reklamlarda veya Star Wars filmlerinde böyle ses efektleri oluyor. Bu ses efektlerini nasıl yapıyorlar? Bugün onu izleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bu videoyu Berk Coşkun kanalını izliyorum. Onun kanalında abone olup koyacağım videonun başında. Hadi o zaman videomuza geçelim bakalım. Hoş geldiniz. Bugün filmlerde kullanılan ses efektlerinin perde arkasına bakacağız. O dövüş filmi. Bakın ne oluyor? Başlıyoruz. Hoş geldiniz. Bugün filmlerde kullanılan ses efektlerinin perde arkasına bakacağız. O dövüş filmlerindeki, korku filmlerindeki, çizgi filmlerdeki duyduğumuz sesler aslında nasıl yapılıyor hep birlikte göreceğiz. Şok olmaya hazır olun çünkü işler hiç de gözüktüğü gibi değil. Hadi başlayalım. Özellikle Star Wars'taki o lazer silahlar, o piu piu çıkan sesler nasıl yapılıyor dersiniz? Bir adet metal yay ve bir tane karton bardakla. Metal yayı bıraktık. Araya bir yere istediğiniz yere karton bardağı sokuyorsunuz. Şimdi tek yapmanız gereken hafifçe sallamak. Oha! Abi böyle bir şey olur Böyle mu? salladıkça lazer sesleri çıkıyor. Oha! Çizgi filmlerde karakterler böyle yalpaladığında, başı döndüğünde kafasında kuşlar uçuşur biliyorsunuz. Orada çıkan bir ses var hepimizin aşina olduğu. O sesi bir adet balon ve şöyle minicik bir boncukla yapıyorlar. Boncuğu alıp balonun içine koyuyorsunuz. Balonu şişiriyoruz. Tuttuk. Evet. Döndürdük. Hava kaçırmasın diye. Şimdi balonu çevirme vakti. Bakın. Oha. Haha. Abi böyle sesi yoktu ama komik gerçekten. Özellikle araba ile ilgili filmleri sevenlere şu iki arkadaşımızı tanıtmak istiyorum. Kutu içecek ve sıcak su torbası. Nasıl? Kutu içecekle araba sesi yapıyorlar. Sıcak su torbasıyla da fren sesi. Oha. Nasıl? Kutu içeceğimizi aldık. Tam ortadan değil, ortanın biraz üstünden bastırıyorsunuz. Kamu Sport Red Bull Şu içmiyor. hale alması lazım. Şimdi olabildiğince içine rrr diye bastırarak bağırıyorsunuz. Rrr diye. Oha! Böyle bir şey görmedim abi. Oha! İzlediğimiz aksiyon filmlerindeki silah sesleri bir adet kağıt ve bir tane kalemle yapılıyor. Yapımı da çok basit. Kalemi kağıda vuruyorsunuz. Oha! Oha! Aslında böyle dövüş filmlerinin olmazsa olmazı. Kemik kırma, boyun kırma, öyle bel kırma, çıtırdatma gibi her şeyin sorumlusu pırasa. Oha. Bakın mesela boynu kırıyorum. Uf. Uf. Bak. Of. Of. Böyle bir şey yapar mı? Geldik hepimizin canını dondurma çektiren o efsanevi Magnum reklamındaki. Evet ben çok severim. Bu bir salatalık mucizesi. Yok amına. Geliyor. Aynı. Oha. Aynısı. Ya. Bu Magnum değil ki. Bildiğimiz hıyar. Kandırıldık. Bakın görünce ben de inanamadım ama yağmur sesini sucuk pişirerek elde edildi. Ne? Oha. Yani artık bir dakika. Artık arkadaşlar yağmur sesi filmlerde sucuk pişirerek yapıyorlar ve onu da artık hepsi yönetmen yiyor. Gerçekten çok komik. Korku filmlerinde bizi ürperten seslerin olmazsa olmazı elektrik süpürgesi borusu. Oha. Bakın bir ucunu size yaklaştırıyorum daha iyi duymanız için. Oo. Has. Oha. Üstü reklamı geldi. Karda yürüme efekti için bir tane paketin içerisine mısır nişastası koyuyorsunuz ve senkron bir şekilde sanki yürürmüş gibi ellerinizde sıkıyorsunuz. Ne? Aynı işlevi görüyor. Aynı sesi çıkartıyor. Oha. İyi de bu gerçekti. Kuşların kanat çırpma sesini 2 adet deri eldivenle birebir taklit edebiliyoruz. Aldık. Sanki Arkadaşım filmlerde eğer gerçek kuş ya da bilmiyorum artık. Eğer gerçek kuş olsa yani onun seslendirmek ne lazım yani anlamadım ben. kuş gibi çırpıyoruz. Oha. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Atların ayak seslerini gidip kaydetmek yerine çok daha pratik bir yöntem bulmuşlar. Hindistan cevizi kabukları. Bu ne? İyi de bu tahta la. Bakın
Bakın o sıklıkla Toprakta duyduğumuz kalp yürüyorlar. atışı sesini biliyorsunuz. Diye. Evet. Bunu tişörtlerle hallediyorlar. Şöyle ki tişörtümüzü Allah yan halletmek daha çeviriyoruz. iyiydi. Gergin bir şekilde tutuyoruz ve sağa sola eş zamanlı çekiştiriyoruz. Oha. Ya demek ki neymiş, öyle duyduğumuz her sese inanmayacakmışız. Bundan sonra film izlerken beni hatırlamayı unutmayın. O halde videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone Arkadaşlar, olmayı ve beğenin. yorum bırakmayı unutmayın. Evet, gerçekten çok iyiydi ha. Neyse. Ben de burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Berk Coşkun'un kanalına da abone ol, bildirimlerini açın, videolarını da like edin. Gerçekten çok iyi kanal. Videonun başlığında linkini koyacağım. Orada videolarını izlersiniz. Ve benim kanalıma da abone olup bildirimleri açın ve videolarıma like atın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.